Бу фильмни Аль-Азхар Аль-Шариф деген Ислам академияны илму совети эмда Ливанда шейитлени баш ислам совети къабыл кёргендиле. Ислам динни излемине кёре, файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, тюрсюню кёргюзюллюк тюлдю. Абу Аль-Хакамны аты Абу Джаль деп, муслиманла атагъан ат бла айтыллыкъды. Аллахны ахыр келечиси Мухаммад, Аллахны саламы анга болсун. Эм чыкъгъанлардан да болмаз. Керек ерлерибиз Къарачайгъа баргъанда, анда Ха, барды, барды, алай чабады, алай чабады. О, чабып, чабып. 16. Ашыкъма, сыйыхым. Биз къозайчыгъымы джюнюн сатсакъ, ачхасын мен аллыкъма да. Игиди да, сен ёсдюргенсе да аны. А мен не аллыкъма анга сора? Мени бюгюннге дери ачхам болмагъанды. Харип, бир бек ауругъаннга ушайды. Меннге Меккагъа барсанг, анда бир болушлукъ табарса деген элле. Алайды. Сихам. Ой! Атам, къайры барасыз? Биз бу адамны къоюп кеталмайбыз, мынга болушлукъ керекди. Анам, а мени къозайчыгъым а? Билесе да Аллах Къуранда не айтханын, Сихам. Ким адамлагъа рахматлы болса, рахматлыгъы ючюн Аллахдан къат-къат къайтыр. Биз бу аятха кёре джашамасакъ, сора бизни алгъын бу шахаргъа башчылыкъ этгенледен не башхабыз барды? Ангылаймыса, Сихам, ол заманлада Мекка башха тюрлю эди. Кябаны тёгерегинде джюзле бла гяуур джорла бар элле. Джарлы адамлагъа чырт джашау джокъ эди. Бек сау бол, джюйюсхан. Муну мен алайым. Эшитемисе, мен ачха ёнкюч берсем, ызына сыйырмайын къоймайма. Шо бир къайтарыгъыз, юйдегим ачдан ёле турады. Эртдерек сагъыш этерге керек эди. Эй, марджа, тутугъуз ары! Хош келдигиз Меккагъа! Узакъ джерледен келгенсиз. Унутмайын, джорларыбызгъа сый беригиз. Чомарт болугъуз. Бек чомарт. Ол сагъатда ала да сизни сыйларла. Не? О, сыйлы Шизар! Мен сеннге болгъан затымы да береме. Мен сеннге болгъан затны да джылтыратып тур дегенме. Хаджиликни заманыды бу сагъатда. Мен джорларыбыз джым джылтыраса сюеме. Эй, Мекка, ким да сени чомартлыгъынгы сюеди. Бизни игилигибиз да джазгъы гоккагъа ушайды. Мен ачхангы тёлегенме, меннге джууап бер! Бир аз сабыр бол, Сухейл, ашыкъма, сыйлы садахла бла чёп тартсанг, ашыгъыргъа джарамайды. Уу, не ашхы чёп тюшгенди, Сухейл. Сайлагъанынга кёре, темирчини алдап турургъа боллукъса. Бу садахны айтхан сёзю ариуду, тутуллукъ тюлсе. Къудучу! А, къул сайларгъа уста кёреме сен. Шо мени башыма бош бир этигиз, шо бир ийигиз. Алама. Билал. Муну чырт унутма. Билал. Санларыбызгъа азап чекдирселе да, амма джаныбыз азатды. Ол кишиники да тюйюлдю. Сен, къора джолумдан, терк! Джангыдан ат, бир кёрейим. Амма унутма, хорлатсанг, меннге къул боллукъса. Ай, огъай! Энди меникисе! Сау бол. Тур да къараб кет, Баян! Бу инсанлагъа бир къарагъыз. Арт джыллада мындан хайырлы хадж болмагъанды. Не иги этелле Меккада джашагъанлары. Келгенлени кёбюсю терен акъыллы тюлле. Не бош затха да эки къат багъа тёлейле. Эшитемисиз? Багъаланы эки къат кёлтюрмесек, тилилик этерикбиз. Айтылгъан рахматыбыз а хаджиле сыйлы Меккагъа зияратха келгенле. Бизге сыйды былагъа суу ичирип кече къалдыргъан. Биз а уа бочхаларын къармагъанны кесибизге сыйгъа санайбыз. Мен бу сандыракълагъа тынгылаялмайма. Сабыр бол, Абу Джахил. Абу Талиб къурайшлени тамадаларыды. Хоу, ол мени къарнашымды. Алай а ол мени уллумду деп, мен аны джалгъан сёзлерине нек тынгыларгъа керекме? Да биз болмасакъ, хаджиле иссиден, сусапдан къырыллыкъ элле. Бизге 10 къат махтау берирге керекди аны ючюн. Муну тукъуму Кябагъа къарай эсе, бизге акъыл тёгергеми керекди? Биз кесибизни тюрлендирирге керекбиз. Сакъ бол, Абу Талиб. Тюрлениуню арты палах болмасын. Къарт Абу Талиб ол сагъатда акъылына да келтире болмаз эди, муну юйюнде ёсген къарнашындан туугъан Мухаммад бютеу дунияны ёмюрлюкге тюрлендирлигин. Ол кёзюуде Мухаммад 40 джыл болгъан киши эди. Ол Мекка тёгерекде дорбуннга кирип, сагъышланып туруучан эди. Меккада бола тургъан затлагъа бек къыйнала эди. Къул тутханлары, тиширыуну сыйын кёрмегенлери, къызгъанчлыкъ, чёп оюнла ойнамакъ, къыз сабий тууса сыйсызлыкъгъа санамакълыкъ, Ибрахимни, Мусаны, Исаны бир Аллахларына табынмайын, джалгъан тейрилеге, ташдан, агъачдан этилген джорлагъа табыннганларына джюреги ауруй эди. Хар джыл сайын ол дорбуннга джюрюй эди. Аллай кюнлени биринде Мухаммад биягъы дорбунда тургъанлай, бир заманда дорбунну ичи нюрден толады. Башын кёлтюрюп къараса, мёлеклени эм сыйлысы Джабраил мёлек туурасында турады. Окъу! Окъу, деди мёлек. Сора файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, мен окъуй билмейме, деди. Айтды юч кере Джабраил. Окъу! Юч кере да Мухаммад окъуй билмейме, деди. Ол сагъатда юретди анга Джабраил. Джаратхан Раббийинги аты бла окъуп башла. Инсанны уюгъан къан кесекден джаратхан. Окъу, сени Раббийинг бек чомартды. Андан сора Джабраил кетди. Мухаммад бек къоркъгъан эди. Дорбундан чыгъып, юйюне къачады. Кёзюмеми кёрюндюмю деп сагъыш этгенлей, биягъы мёлек аллына чыгъып айтды. Эй, Мухаммад, сен Аллахны келечисисе, мен а Джабраилме. Къайсы джанына бурулса да, Мухаммадны туурасындан Джабраил сирелип: Эй, Мухаммад, сен Аллахны келечисисе, мен а Джабраилме. Мёлек ташайгъанында Мухаммад юйюне къачады. Мекямына къалтырап кирип, юй бийчеси Хадижагъа: «Мени юсюмю бир джап», — дейди. Андан сора анга хапарын айтады. «Акъылымданмы чыкъгъан болурма?» — деп сорады. Алайда Хадижа мынга кёл береди. «Аллах сенича тюз адамгъа, ёмюрюнде ётюрюк айтмагъан, кереклиге болушханнга джинлени бошларыкъ тюл эди». Кёп турмай Хадижа къысха джууугъуна Уаракъагъа къонакъгъа барады. Уаракъа Аллахдан къоркъгъан алим адам эди. Кеси да ханиф эди. Ибрахим файгъамбарны динин тута эди. Хадиджа анга хапар айтады. Сени баш иенг Аллахны келечисиди. Энди анга адамла ётюрюк айтаса деп терслерикле. Алайды, джуртундан да къыстарыкъла. Уаракъаны сёзлерин эсгере, Хадиджа баш иесини сёзюне толу ийнанды. Ишексиз, ол ислам динни биринчи къабыл этди. Андан сора адамла къошулуп башлалла. Меннге хаманда хапар джетип турады. Мухаммад адамлары бла таша джыйылып тургъанлары. Къой муну, Абу Джахил. Да ол алагъа бир затла юйретеди. Неге юйретгенин да толу да билмейме. Алай а джашлыгъы Зейд, эм да Абу Талибни джашы Али да къошулгъандыла. Да не боллукъду, ала бары да къулла бла джарлылалла. Аны айыбына джолукъдурургъа керекди. Не ючюн? Айт. Джарамагъан затлагъа юйретгени ючюн. Эшитемисе, муну ызындан баргъанла байла, бийле болсала, бу юйретген затда къоркъуу болса, мен кесим эртде тыярыкъ эдим быланы. Сен къыйналыр зат джокъду, Абу Джахил. Бу Мухаммадды, Аль-Амин, тюз адам. 3 джылны Мухаммад диннге таша чакъырып турду. Ма ол кёзюуде эшитгенем мен аны биринчи кере ауаз бергенин, Сихам. Бу затны этмесек керек болурму эди? Биз анга тюберге керекбиз, анам. Къайгъырмаз, Джалиля. Дженгил келигиз, бюгюн башха кюнледен эсе адам кёпдю. Сау бол, Джафар. Билал, сен хар кече сайын къайры джюрюп тураса? Аллахны файгъамбарына тынгыларгъа. Къалай учунуп тынгылай эдик Аллахны келечиси айтхан сёзлеге. Къурандан ариу, Къурандан тамаша бир зат билмеген эдик ол кюннге дери. Мекканы джорларында къарыу болмагъанын да андан билдик. Бир Аллах болмаса табыныргъа, таяныргъа тыйыншлы зат болмагъанын да. Аллах бирди, ол Ибрахимни, Мусаны, Исаны Аллахыды. Кесинги Аллахха берирге керек болгъанына, Аллах аллында джарлы да, бай да тенг болгъанына, мадары болгъан джарлыгъа болушургъа борчлу болгъанына. Къуран юйретеди: Аллахынг ючюн джазыкъсыныучу, чомарт бол. Аллаху Тагъала сюеди тюз джашагъанланы. Тиширыула мюлк тюлле, ала да эр кишилеча Аллахны къулларылла. Аланы сыйын кёрюгюз. Джер да Аллахны саугъасыды. Аны сакъларгъа борчду. Ол сизге аманатды. Билигиз, хар ким да этген затына джууап берликди. Ол кечеде кёп адам муслиман динни къабыл этди. Биз иманыбызны шагъадат бла бегитдик. Бир Аллах болмаса, Аллах джокъду, Мухаммад да аны келечисиди. Бир Аллах болмаса, башха джокъ. Мухаммад да аны келечисиди. Бир Аллах болмаса, башха джокъ. Мухаммад да аны келечиси. Мунга ийнаналлыкъ тюлсе. Амма алай айтады: Аллахны аллында бютеу инсанла бирча джаратылгъанла. Билал, сен мени анга элтирге керексе. Мен билеме, сен Мухаммадны сёзлеринде къоркъуу затла сезеригинги. Сезмейин а, аны тыяргъа керекди. Мухаммадны тохтаталмазсыз. Не дединг? Билал, тохта, ала сени къагъарыкъдыла. Санларымы къакъсала да, джаныма джукъ эталмазла. Да хо, джанынг анда къалса да, санларынг бла ызына къайт дейме. Сен не билесе Мухаммадны юсюнден? Ол файгъамбар болгъанын билеме. Файгъамбар? Кёремисе, бу джукъгъан аурууча джайылып барады. Аны ючюн тейриле азап чекдирелле сеннге, Билал. Файгъамбар айтды: табыннган тейрилеригиз кючсюзле. Кючсюз? Кючсюзле дейди. Къайда къулла тейрилеге кючсюз деп башлагъан эсе, не кюннге джетгенбиз? Энди уа не дериксиз Мухаммадны хатасызлыгъына? Къарнашыбыздан туугъан бизге къаршы баргъанына не айтаса, Абу Талиб? Биз кесибиз да Аллахны къудуретине ийнана ушайбыз. Абу Талиб, биз башха тейрилени кючлери джокъду демейбиз. Алай дей эсе да, бизге не хатасы барды? Аны ызындан къуру къарыусузла баралла. Алай болса уа, сиз билемисиз, Анга къошулгъанлары ичлеринде Абу Бакр да барды. Хо, Мухаммадны асылыу тенги муслиман болуп, бизге сырт бургъанды. Да ол джангыз кесиди. Огъай, ол уллу отну биринчи джилтиниди. Биз аны бусагъатда джукълатыргъа керекбиз. Хау! Мухаммадны хутбелери джайылсала, бизни терилерибизни къурутурукъдула. Алай болса уа, хаджилик къурурукъду. Хадж къуруса уа, бизни къурурубузгъа да бир ишексиз болугъуз. Аллахны келечиси сакълыкъгъа чакъырады. Не? Меккагъа душманмы чапды? Билмейме. Келигиз. Сумая, дженгил, Кябагъа барайыкъ. Ясир, дженгил кел. Не болгъанды? Хапарсызмы? Майна ол. Мин бери. Аллахны келечисин кёремисе, Худа? Майна ол. Ауаз айтырыкъ ушайды. Сора Файгъамбар айтды: «Эй, Мекка ахлусу! Мен сизге тау артындан джау аскерле тизилип сакълап туралла десем, ийнанырыкъмысыз?» Сени сёзлеринге къачан да ийнанабыз. Сен къуру да хакъны айтаса. Андан ары да айтды: «Эй, Мекка ахлусу! Тейрилеригизни къоюгъуз да, сынгар джангыз Аллахха табыныгъыз. Кесигизни Аллах чамланнгандан сакълагъыз. Мен сизни къутхаралмам. Мен къуру джау аскерни кёрюп, элге къуугъун этген адамчама, ол элни сакъларча». Къарнашыбыздан туугъан бизни самаркъау этеди Абу Талиб. Тый муну! Эшитемисе, Мухаммад? Бизни муну ючюнмю джыйгъан эдинг? Къаллай огъур сёзле айтды. Тохта, сен мынгамы ийнанаса? Хар айтхан сёзюне да ийнанама. Туппурдан кетип барады. Келигиз, ызындан барайыкъ. Биз джакъларыкъбыз сени, Аллахны келечиси. Мухаммадны сакълагъыз, тёгерегин алыгъыз. Къаты тутугъуз, файгъамбаргъа тиймесин атханлары. Сен къатышмасанг керек эди, Билал. Мухаммад чакъырыуну ачыкълагъан эсе, мен да джашырыр затым къалмагъанды. Бу не дейди? Тохта, джукъ айтмай тур. Энди къулум муслиман болгъанды деп къояса. Санларыма ие болгъан да болурса, амма джаныма чырт болмазса. Кел, мен бир билейим, джаным азатды деп тура болурса. Огъай, джаным да къулду. Алай а сени къулунг тюлдю, Аллахны. Былайда уа джангылдынг, Билал. Сени джанынг да, болгъанынг да меникиди. Сагъышларынга дери, болгъанынг да. Ангыладынгмы? Энди Мухаммадны къой да, джанынга мен ие болгъаныма шагъатлыкъ бер. Айтханын эт, Билал, айт! Аллах бирди, эмда Мухаммад аны файгъамбарыды. Балакъагъа салынсанг, кёрюрбюз не деринги. Джюр! Алай керек эди анга. Мухаммадны сёзлерин къой! Джарлы Билал. Аллах бирди! Аллах бирди! Джанынгы иеси мен болгъаныма шагъатлыкъ берсенг, ташны алдырырма. Айт дейме да. Аллах бирди! Айт! Умайя! Мени былайгъа Абу Бакр ийгенди. Ол сенден бу адамны сатып алыргъа излейди. Багъангы айт. Болсун. 10 алтын. Ма. Муну алып хайырланыргъамы излейди? Абу Бакргъа айтырса, Муну сыйсыз джанын юч алтыннга да сатарыкъ эм. Ол муну ючюн 100 да берлик эди. Биз не кюрешсек да, Мухаммад адамланы муслиман диннге буруп барады. Нек бола эсе да алай? Аны джууабы белгилиди. Аны тахсасы Къуранда сакъланыпды. Тохта, сора Аллахны сёзлеринде аллай кючмю барды? Къуру да сандыракъ сёзле. Кёлюнг къалмасын, Абу Джахил, Мухаммадны ызындан баргъан адамла телилеге ушамайла. Мени сартын алада уллу иман барды, дуниядан болмагъанча. Хыйны ичи болурму? Хыйныдан башха муну ангыларгъа мадар джокъду. Алай эсе, биз муну хыйны назмуларын бюгюнден башлап тыймасакъ боллукъ тюлдю. Тюлдю, тюлдю. Абу Талиб, биз сени сыйынгы бек кёребиз. Хар джол сайын сенден тилеп турабыз, къарнашынгдан туугъанны сёзюн бизден тыярча. Алай а сен джукъ этмейсе. Ол Меккада тынчлыкъны буза турады. Эки джылны мындан алгъа ол Меккагъа тынчлыкъны келтирген эди. Ол сагъатда сен аны акъылына сый бере эдинг, Абу Джахил. Эсингдемиди, Кябаны джангыдан ишлеген заманда къара ташны салыр ючюн бир-биригизни ёлтюрюп да къоя эдигиз? Алай а Мухаммад келгени бла... Мен сеннге айтхан неди? Абу Джахил! Не сен тыяса муну, не да муну тыярыкъ табыллыкъды. Кет! Сен къан тёгюлюрюнмю излейсе? Къора былайдан! Кёремисе, Абу Талиб, мамырлыкъны сакълагъан къыйындан къыйын болуп барады. Тилеп айтама, къарнашынгдан туугъан бла бир сёлеш. Меккада тынчлыкъ ючюн мен анга сёлешейим. Мухаммад, эшикни къайтара кел. Былай олтур, Мухаммад. Эй, къарнашдан туугъан, къурайшле ауаз бергенин къойсун дейдиле. Энди мени къарыуум джокъду сени аладан къорууларгъа. Къарт болгъанма, эй Мухаммад. Ангылаймыса, мен хоншу бла, тийре бла, ахлуларым бла уруш эталмайма. Биз болгъаныбызда бир-бирибизни ариу таныйбыз. Сен айтхан затлада биз джаныбызны берирча не барды, шо бир айт, Мухаммад. Не уа бу шахарда къан тёгюлгени керекмиди? Меккада рахатлыкъ ючюн дининге чакъырыуну къойсанг керек эди. Бу сёзледен сора Мухаммад бек мыдах болду. Алай а ол быллай джууап берди: Мен онг къолума кюнню салып, сол къолума айны салсала да, мен бу ишни къоймазма. Аллахны сёзю мийик болур ючюн аяусуз кюреширикме, ариу джанымы берирге керек болса да. Мухаммад, айтханынгы да эт, ишинги да бардыр. Атангы къарнашы чырт атмаз сени бюгюн да, ахыр кюнюмде да. Мен айтдым ушайды, биз, Мухаммадны тукъуму, аны бла бирге боллукъбуз. Не болса да къарыуубузну салып, аны къоруулагъан этерикбиз. Сора бир адам ючюн биз нек сау Меккагъа джау болургъа керекбиз? Бир айт! Ол бизни къарнашыбыздан туугъанды. Аны кишиге да хатасы болмагъанды. Къарагъыз, бизни джигер Хамзатыбыз сёлешеди. Не иги болду, къарнашым, сауутларынгы тагъып келгенинг. Мухаммад аланы къан джукъ этдирир. Ол мёлекни кёргенме десе да, мен аны ючюн джанымы бермем. Ха! Не тюрлю зарауатлыкъ келтиргенибизге да къарамайын, биягъы Мухаммад динине чакъырады. Не этсегиз да, муну бир тыйыгъыз. Болгъанны айтып бошагъынчын. Келеди. Ха? Ол намаз этерге излейди. Не? Гяуур! Мен къоймазма сеннге тейрилебизни учуз этерге. Бир да ачы! Меннге сыртынгы нек бураса? Хамзат, къайтдынгмы? Тынчлыкъмыды? Абу Джахил къарнашынгдан туугъаннга элни аллында алай сыйсыз сёлешди. Ол а не деди? Ол, джукъ айтмайын, кетип къалды. Кёремисе аны, намаз этерге излейди былайда. Алай а мен аны къуудум. Эшитемисе, хомух? Тюйюшюрюнг келе эсе, мени бла тюйюш. Сен Мухаммадха не сёз табаса? Мен да аны дининдеме. Ой! Сен Мухаммадны дининде болгъанынгы билмейим. Энди алайды. Не этеригизни билесиз. Хакъ джол бла баргъанынгы билеме, Мухаммад. Хар сёзюнгде кёреме аны. Аны ючюн айтама. Бир Аллах болмаса, табыныргъа башха тыйыншлы зат джокъ. Сен да аны келечиси. Азапландырыгъыз быланы! Джет! Къайры алып барасыз быланы? Тохтагъыз! Тиймегиз анама! Баш ием къайдады? Унут аны! Мухаммадны къой да, терилебизге тоба эт! Айт дейме! Огъай! Айт! Огъай! Сени ёлтюрюрбюз! Айт, анам, тилейме. Излегенлерин айт да къой. Джашынга тынгыла, Сумайя! Тюзюн бир айт, джашым. Джанынгы къалдырыр ючюн Аллахны, аны файгъамбарын харам этерикме. Мен, мен. Мен да этмейме. Бир Аллахдан сора Аллах джокъду, Мухаммад да аны келечиси. Алаймыса, сора ахыр сёзюнг бу болсун. Анам! Ислам динде биринчи шейит. Джарлы Юсуф бла Сумейя. Аллахха шукур, Аммар сау къалды. Къалайды экен? Файгъамбар къарыуундан келгенин этеди, аны ачыуун азайтыргъа. Алай а, бизни джашауубуз къоркъуудады. Айтады ол, мадары болгъан Хабашиге кёчсюн. Хабашиге? Аллахны келечиси алай айтды. Аланы патчахлары христианды. Ол кишиге зулму этмейди. Адамланы ары элтирге меннге буюрулгъанды. Ала бла бар, бизге сагъыш этме. Ала бизни шахарда болмагъаныбызны кёргюнчю, не къадар узакъ кетерге керекбиз. Ала Хабашиге дери барыргъа боллукъла. Халидге айт да, быланы ызларындан тюшсюнле да, бери къайтарсынла. Биз аланы айыпларына джолукъдурайыкъ. Ким да билсин, Меккада фитнаны биз кётюралмазбыз. Эм багъалы затымы береме сеннге. Энди чомартлыгъым ючюн сен меннге бир болуш. О, алай дженгил. Хабашини патчахын таныйса да? Игит да дейсе, бек ариу таныйма. Хайыр, бу ангады. Огъай. Ары къачхан муслиманланы къайтарсанг, сеннге да юлюш. Аны эталлыкъ бар эсе, ол менме. Сау кел, хош кел, амир. Бу саугъала сизгелле, джюйюзхан. Сени чомартлыгъынгы чеги джокъду. Сиз андан да уллу затха тыйыншлысыз. Мен ангылагъаннга кёре, сен бу джарлы къачхынчыла ючюн келгенсе. Фитначыла ючюн, джюйюзхан. Шахарыбызны къатышдыргъанча сизде да къатышдырлыкъдыла. Сизге игилик излегенден алып кетерем, разы болсагъыз. Да бек тынч адамлагъа ошайдыла. Ол джетеди. Джангы дин къурап къалгъанланы къурутургъа аллай иннетлери барды. Не дейсиз мынга? Багъалы патчах. Баш ур патчахха! Биз бир Аллах болмаса, кишиге баш урмайбыз. Ха-ха-ха! Кёрдюгюзмю, патчах? Фитна башланды. Кёрмейме. Аланы меннге баш ургъанларындан эсе, Аллахха баш ургъанларын магъаналыгъа санайма. Айт, тынгылайбыз. Арт кёзюуге дери, сыйлы патчах, биз барыбыз да джахилликде джашап тургъанбыз. Сора сыйлы Аллах ичибизден айырып, таза иннетлини сайлап, файгъамбар этди. Ол бизни бир Аллахха табыныргъа, къуру да тюзлюкню сёлеширге чакъырды. Атаны, ананы къачын кёрюрге, къатындагъынга болушургъа, факъыргъа садакъа берирге, онгсузланы джакъларгъа юретеди. Хар не да Аллахдан келгенин, Аллахны аллында джууап тутарыгъыбызны, барыбызгъа да дунияны къысхалыгъын ангылатады. Былай айтхан затла, амир, Иссаны Инджилинде барла. Огъай, патчах, была динигизге сый бермейле. Иса Аллахны джашы тюлдю дейле, ангылаймысыз? Ол да бизнича бир адамды дейле. Иссаны юсюнден бизге файгъамбарыбыз юретгенин айтабыз. Исса Аллахны къулуду, аны келечисиди, аны сёзюдю. Аны Аллах Джабраил бла бегитгенди. Аны юсю бла Мариямгъа берекет бергенди. Сизни динигиз бла бизни динибиз ма бу кюн таякълагъа ошайла. Ала энчи болгъанлыкъгъа бир затдан чыгъалла. Мен сизни тау чакълы бир алтыннга да ауушдурмазма. Былайда къаллай бир турсагъыз да разыма, сюйгенигизча джашагъыз. Сен а, амир, саугъаларынгы джый да, ызынга Меккагъа къайт. Абу Джахил! Ой, Абу Джахил! Эки бай хаджи болгъан мюлклерин салып, Абу Лахаб бла ойнашайыкъ дедиле да, мени санчаракъгъа сала элле. Сизлени хорладым экен? Абу Джахилни джууугъу Умар Хаттабны джашы муслиманлы болду. Умар? Гёчеп Умар? Джигит Умар? Хоу, Умар! Огъай, ол болмасын. Айтханына кёре, Къуран аны джюрегинде къаралыгъын тазалагъанды. Мен билеме не этерге керекди. Эй, сыйлы тейрилерибиз! Эшитемисиз? Биз муслиманланы тыялмайбыз, сиз тыйыгъыз. Аузунгу бир джаб, тели ичкичи! Эмина бла къурутугъуз. Ары бир джаб аузунг. Тохтачы. Иги зат айтдынг. Не? Биз быланы бырнак этип, миллетден айырайыкъ. Аламат! Алай а ала шахардан ычхынсала, сау Арабха джайыллыкъла да. Сора ким иерикди аланы шахардан? Мында къалдырып, ачдан къалай къырлыкъларына къарарыкъбыз. Ачданмы дейсе? Биз бегим чыгъарып, аны Кябада тагъайыкъ, анда бегитейик. Мухаммадны кеси бла, неда адамлары бла, неда алагъа джан аурутханла бла сатыу-алыу этмезге, къыз алмазгъа, бермезге, не тюрлю зат бла да болушмазгъа. Аланы сау Меккада бырнак этсек, Мухаммад кесини терслигин ангылар. Сау бол, Мухаммад. Муслиманланы бырнак этдиле. Асламысы юйлеринде къалыргъа къоркъуп, амалсыздан тау артына кетген элле. Сау бол. Айып этме, мындан кёп бералмайма. Анам, мен энтда ашарым келеди. Билеме, джаным, билеме. Атам, биз Хабашиге барып, Маликни табалмазбызмы? Бизге ары барыргъа къоймайла, джашым. Малик билемиди экен бизни халыбызны? Къагъыт джазып а ийгенме, алай а билмейме, Хади. Бусагъатда сеннге ары къайтырча тюлдю, Малик. Кесинг джангыз. Къайтмай боллукъ тюлдю. Юйдегим къырыла турады. Не барысы да буду, Амар. Файгъамбарны юй бийчеси Хадиджа бу кесек азыкъ ючюн болгъан мюлкюн сатханды. Ол да кёп заманнга джетмез. Ким сагъыш эте эди бу чот 3 джылгъа созуллукъду деп? Къарыусуз болгъанса, Аллахны келечиси. Ислам сабырлыкъгъа, тёзюмге юретгенин билеме. Алай а сен къалгъанлагъа аяп, кесинги ашдан тыймазгъа керексе. Не болду? Мухаммадха билдиригиз. Къурайшлеге айтыры бар эсе, мен алагъа джетдирейим. Сен ауурсунуп тураса. Мен аякъ юсюндеме. Бек къыйналдым сени ауругъанынгы кёрюп, Абу Талиб. Кёлюнгдегини айтмайса, мен ёлсем, бу тёреде баш оноу сеннге джетерикди. Ол сагъатда Мухаммадны аягъын тайдырыргъа сеннге тынч боллукъду, алай тюлмюдю? Хау, алайды. Алай эсе уа, мен айтырыкъ сизни къууандырыргъа керекди. Мухаммад меннге бир зат ачыкълагъанды. Ол алай болмаса, аны бла сюйгенигизни этерсиз. Тюз болса уа, муслиманланы бырнакъ этгенигизни къояргъа керексиз. Шабыр айт айтырынгы! Сиз джорукъ джарашдырып, Каба эшигинде такъгъан сухуфну къурт ашагъанды. Андан джангыз бу сёзле къалгъанла: «Аллах, сени атынг бла». Джашыбыз келди. Джашым, келипми къалдынг? Анам! Тамам заманында келдинг, биз юйге къайтабыз. Джашауубуз игиликге айланнган кёзюу эди. Мамырлыкъ заман. Къалай ариуду! Сау бол, Джалиля. Малик? Джалиля, кел терк, файгъамбарны юй бийчеси къыйынды. Хадижа, тоба де! Ашыкъ, Джалиля. Ауушду. 25 джыл бирге элле. Файгъамбарыбызны сабийлерини анасы эди. Анга биринчи ийнаннган тиширыу эдим. Кеси да джашау нёгери эди. Биз ол джылгъа бушуу джыл деген эдик. Абу Талиб да кёб турмай ауушхан эди. Былай атла, Мухаммад. Ёлюрюмю аллында къурайшлени ахыр тилеклерин айтайым. Сен быланы динлерине къаршчы бармазгъа сёз береринги излейле. Биз сени бла кюрешмезбиз мындан ары, бизге къаршчы баргъанынгы къойсанг. Айтды файгъамбар алагъа: «Болсун». Эшитдингми? Мана была болду. Тапдынг да. Ызындан да файгъамбар къошду: «Бир сёз айтсагъыз, аны этсегиз, сау араб да, къаджар да сизники болур». Не сёздю ол? Мен тургъанлай шагъатлыкъ этигиз Аллахны бирлигине эмда джалгъан затланы къоюгъуз. Башлады. Эй, къарнашдан туугъан, сабий заманынгда да ангылагъан эдим сени уллу адам боллугъунгу. Сен алай болдунг. Сен болдунг. Аламат! Мени кюнюм келди! Энди менме башчыгъыз! Хоу, токъомунг бла. А? Патчах огъанакъ бол. Алай а мени джолумда турма. Хайыр, энди эм керекли ишибизни тындырайыкъ. Муслиманламы? Огъай, Мухаммад. Мен быланы былайда намаз къылып тургъанларын кётюралмайма. Сабыр бол, Абу Джахил. Билесе да, къылыч бла эталмагъанны сёз бла этерге болады. Хе, орам назмучуларыбыз. Айтханыбызча, ала Мухаммадны адамлагъа эрши кёргюзтелле. Абу Лахаб да келишдирирге кюрешеди. Багъалы тенглерим, тынгылагъыз. Ол сиз таныгъан къарнашымдан туугъан Аллахдан буйрукъ келгенди дейди. Сора дагъыда, мен Аллахны келечисиме дейди. Ажымсыз, ол сизге патчах болургъа излейди. Айыбына джолукъдурайыкъ. Мухаммад бизни динибиз терсди дейди. Джорларыбыз тилсиз, джансыз ташлалла дейди. Аманны бизге къуйгъан бла къалмай, аталагъа аман къуяды, уялмай. Ол сизге айтады, чий телиле. Тёзалырмысыз сиз аллайгъа эке? Биягъылай бизге азап чекдирирге башлагъандыла. Алайды, Абу Талиб да джокъду бизни джакъларгъа. Барыр джерибиз да джокъ. Сенсе да, Билал? Хы, сен? Мен барырма. Биз 12 адам болуп, ётген джыл файгъамбаргъа тынгылап кетген эдик. А, Ясрибден. Энди биз бютеу джюрегибиз бла ислам диннге берилип джашайбыз. Эшитдингми? Ясрибде 12 муслиман барды. Огъай, джюзлебиз. Файгъамбар бизге кёчерге керекди. Сен билемисе? Бусагъатда сёлеширча тюлбюз. Аллахны келечиси сени бла бу кече Аль-Къаба тауда тюбешир. Эй Аллахны келечиси, разылыгъынгы бер бизге Ясрибге келирге. Бизни шахарда къан тёгюледи, Къарнаш къарнашын сояды. Мухаммад, сени сёзюнг мамырлыкъны къайтарыр. Ыразылыгъынгы бер. Алай болса, биз да ант этебиз сени къорууларгъа. Сёз беребиз. Аллаху Таала бизге эшик ачады. Эй Аллахны келечиси! Файгъамбар ыразылыгъын берди. Барыбызгъа да Ясрибге барыргъа буюрду. Мен кесим барыргъа къоркъгъан этеме. Аллахны келечиси, бизни кёчгенибизни башхала кёрселе, сюймейди. Биз башхала бла нек бармайбыз? Тш, барыбыз да бирге кеталлыкъ тюлбюз. Алай кёзге илинникбиз. Тебирегиз. Болгъан муслиманла да кетгенле, къуру Мухаммад къалгъанды артха къалгъанланы джакъларгъа. Энди Мухаммадха не этерибизге терк бир оноу этмесек, боллукъ тюлдю. Топуракъгъа атаргъа. От тюшюрюрмю эдик, а? Къум тюзге атайыкъ. Тутмакъгъа атаргъа керекди. Бир зат этерге керекди. Шахардан къыстайыкъ. Нек турабыз? Ёлтюрюгюз аны. Да аны ёлтюрген юйюрюне да, асхабларына да къанлы джау боллукъду. Сора ким эталыр аны? Биреулен этерин ким айтады? Хар тукъумдан эм кючлю сайланып, ала да бары бир болуп ёлтюрсюнле аны. Ол сагъатда аны къаны барысында да болур. Мухаммадны ахлулары къайсы бирине дерт тутсунла? Мухаммадха Аллах быланы оноуларын билдирди. Али, Аллахны ыразылыгъы анга болсун, аны орнунда кече къалгъан эди, кесине джукъ болмазын билип. Мындады, къачан киребиз ары? Биз кирлик тюлбюз. Юйден эртден намазгъа чыгъарын сакълайыкъ да, сора. Кечени кече узуну Файгъамбар тилек этип турду. Мурдарла бир-бири ызындан джукълалла. Сора Абу Бакргъа тюбеп, аны бла Меккадан чыгъып, дорбунда бугъундула. Сиз олтуруп Мухаммадны сакълай болурсуз. Мен аны кече кёргенем, шахардан чыгъып бара тургъанлай. Алай болургъа мадар джокъду. А? Къайдады ол? Аны тапханнга 100 тюе. Терк болугъуз! Башымы кесдиреме, 2 сагъатдан 100 тюенг меники боллукъду. Ол ичиндемиди? Ол андады. Аякъ ызлары уа кёрюнмейле. Адам ичине къалай кирлик эд, гыбауну юзмей, чыпчыкъланы да учурмайын? Э, малгъун! Ол кече Ясрибге кетерини аллы бла, Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, Мекканы туурасындан къарап: «Мени кёз туурамда тургъан бу жер Аллах жаратхан жерледен эм сыйлы жерди. Раббийибизге эм жууукъ жер былайыды. Ол тилекчи болуп келген адамла болмасала, мен ёмюрде бу жерден бир жары да атларыкъ тюлем». Бу иссиликде къум тюзде киши сау къалмаз. Келе тургъан ётюрюк хапар болурму? Тутулупму къалды эке? Тутулмагъанды. Ол бери келликди. Майна, келеди, ол файгъамбарды! طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. Жашауубузда биринчи кере къоркъмай намаз этерча болгъан эк. Эртденден ингирге дери тохтаусуз ишлесек да, кесибизни бек насыплыгъа санай эк. Кесигизни ариу тутугъуз, иги окъугъуз. Мен къалайым да, атам бла Маликге болушайым. Дерсден сора, Пайгъамбар хар ким да билим алыргъа керекди дегенди. Огъай. Атам, салам! Салам. Атам, мен сизни бла къалайым да. Эм алгъа мектеп. Миллетин толусу бла саугъалады. Сейир тамаша. Энди межгитге барыргъа боллукъмузму? Боллукъду, хайди. Миллетин. А? Миллетин толусу бла. Сабийлерими устазы. Машалла, не ариуду. Аллахны келечиси, мен алайым жюгюнгю. Сен файгъамбарса. Сен да бир солу. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, бизге бютеу муслиманла эгеч-къарнашдыла, бир умметденле, намазларын сафланып къылыргъа керекле деп юйретген эди. Ясрибде жашагъанла миллетине, динине къарамайын тенг болгъанларын бегитген эди. Къарагъыз! Ол не этеди? Бизни намазгъа чакъырады. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Анам, биз дунияда керти эм насыплылабызмы? Сен а къалай сагъыш этесе? Алайды дейме. Нек десенг, биз... Ясрибге Файгъамбарны шахары Аль-Медина деб атагъан элле. Бошалды. Муслиманла атыб кетген мюлкню санаб джыйгъанбыз. Аламат. Бу затланы керуаннга джюклеб, Дамаск базарда сатсакъ, хайырдабыз. Бу богъан харакет энди бизникиди. Ала къалгъан мюлкюбюзню джыйгъанла, энди аны Дамаск базарда сатыб, ызларына алтын элтирикле. Биягъы бизни вырнак этселе, ачдан къырыллыкъбыз. Эй, Аллахны келечиси, залимликни сюймейсе, билеме, алай а. Сора Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, алай айтды: «Биз керуанны аллына чыгъайыкъ да, мюлкюбюзню къайтарайыкъ». Мухаммад 300 адамы бла Мединадан чыкъгъанды, керуанны аллын тыяргъа. Меккагъа къуугъунг бла бар. Керуанны сакъларгъа бери аскер ийсинле. Биз а былайдан бурулуб, тенгиз джагъа бла къайтайыкъ. Эрттенликде аскер чыгъарыкъды. Сен мени ючюн барлыкъса. Барлыкъ тюлме. Мени орнума сермешсенг, борчунгу кечерме. Бармасанг а, былайда ёллюксе. Да мен... Бу а неди? Джетдик энди. Алгъа! Абу Джахил муслиманладан 2 кюнлюк джолдады. Ары айт, ызларына къайтсынла, биз къутулгъанбыз. Юч къатха кёббюз, азмыды ол? Мухаммадха къаршы турургъа ол да азды. Айт, Меккагъа къайтсынла. Тейрилерибиз бла ант этеме, аллай бир джолну ызыма къайтыр ючюн келмегенме. Ай, Мухаммад ёлгюнчю мен къайтыр тюлме. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, бизге сау аскер чыкъгъанын билгенинде, Шура халкъ тёрени джыйгъан эди. Мен айтырыкъ олду. Сен не айтсанг, аны этербиз. Сора Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтды: «Аллына барыгъыз. Аллах сизге не керуанны, не хорламны берир». Ала Мекка аскер бла Бадр къуюлада тюбешдиле. Дженгил сюнгюлерими хазырла, къатымдан джукъгъа кетме, эм биринчи уа меннге Билалны табаргъа болуш. Уруш адетге кёре башланнган эди. Хамзат къылычын чыгъарып, энтда экеулени чакъыргъан эди. Али, Убайда! Тейрилерибиз ючюн! Тамам, асланлача сермешелле. Билал! Умайя! Ызыгъызгъа бурулугъуз! Къачып баралла! Абу Лахаб! А? Сен къайтдынгмы? Мен борчуму тёледим. Энди сеннге айтырым: Аллах Мухаммад джанлы болуп къазауат этеди. Тохта! Болуша бар меннге. Меннге киши болушмайды. Бек тилейме. Тилейме. Тели, санча! Мен анга къайт деген ушайым. Бизни кюнюбюз да келир. Биз кюнюбюзню чыкъындыргъанбыз. Хапар джайылгъанды. Аллах ала джанлы болуп къазауат этеди. Энди бизге быланы хорлагъан бек къыйын боллукъду. Нек сора? Ол да адам ушайды. Огъай, ол сенича бош адам тюлдю. Бир оноулары, бир ишлери анга сорулмайын этилмейди. Тейрилерим шагъатдыла, не бурху алтынымы да аямайын, сауут-саба, атла алырма. Мен Мухаммадха кёргюзтюрме къайсыбыз кючлю болгъаныбызны. Меккачыла 3000 аскер джыйгъанла. Бери атланнганла. Биз а къуру 700-бюз. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, оноулашхандан сора, душманлагъа Ухуд тауда тюбейик деди. Биз хазырбыз, Аллахны келечиси. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, биз не болсакъ да, сиз былайдан джукъгъа тепмегиз дегенди. Джауларыбыз бир джанындан чапмазча. Хамза! Хамзаны ёлтюрдюле! Хы, меккачыла къачып баралла. Не этесиз? Сермешигиз! Къайтыгъыз да сермешигиз! Къайтыгъыз да сермешигиз! Къанатларын сындырдыла. Ызыбызгъа къайтыргъа керек. Тохта, ашыкъма, къара. Къайрысыз? Биз да болушайыкъ. Огъай, файгъамбар былай туругъуз дегенди. Къачып баралла, къууайыкъ ызларындан. Тохтагъыз, тохтагъыз! Алгъа! Огъай! Къайтыгъыз да сермешигиз! Огъай! Огъай! Аллахны келечиси, бизни къоюп кетме. Тёгерегин алыгъыз! Буппургъа чыгъарыгъыз! Ызыбызгъа къайтабыз! Биз излегенча болмады. Мухаммад ёлдюмю? Джыгъылгъанын кесим кёргенме. Эшитигиз! Бюгюн Бадрны дертиди. Бюгюн тейрилерибиз хорлалла. Бизде ёлген джаннетдеди, сизде ёлген джаханим отдады. Мухаммад ёлгенден сора неге сюйсегиз, анга ийнаныгъыз. Мухаммад сауду! Сауду Мухаммад! Файгъамбар сауду! Эшитсин сора! Уруш тюзде ёлген хар аскерчибиз ючюн сизни тёртюгюзню ёлтюргенди. Мухаммад саумуду? Бюгюн Меккагъа тыйыншлы махтау берилди. Къурманлыкъны тамамла да бизге чыкъ, Абу Суфьян. Бизни кесинг чакъыргъан энг. Мухаммад сауду. Сора не? Хамзатны да, 70 адамны да тас этди. Кел, къууанчха къошул. Кесигизге махтау къалай бересиз? Мухаммад сау болгъанын биле тургъанлай. Мухаммад сауду. Меннге иги тынгылагъыз. Бу меккачыла бла муслиманланы ортасында уруш тюлдю. Огъай, хар къауумну башчысы ант этсин, битеу арабла Мухаммадха къаршы турсунла. Мухаммад сауду деген сёзле ёмюрлюкге къурургъа керекдиле. Энди ант этигиз. Ислам къурургъа керекди. Бирин да сау къоймазбыз. Мухаммаддан къутулур ючюн къолумдан келгенни этерме. 10 000 кесибизден эки къат, тёрт къат уллу аскерни хорлагъанбыз. Алай а 10 000? Тыялгъа эк быланы, бёлек-бёлек тёрт джаныбыздан керекле. Не дерсе, Аллахны келечиси? Бизде Къаджарда атлы аскерни тыяр ючюн шахарны тёгерегине чунгур къаза элле. Болуша эд. Неди бу? Арабда уа быллай зат кёрмегенем. Сабырлыкъ этерми эк? Эм тар джерин тап да адамларынгы ий. Мычымайын. Садакъчыла! Тохтамагъыз! Абу Суфьян! Тохтаусуз бир джер бла юрюлюгюз, чунгурну башха джеринде басдырыгъыз. 30 кюн кюрешебиз, джукъ эталмайбыз. Аскерибиз абзырады. Бар да сёлеш алагъа. Сёзге устаса. Джюреклерин джандыр тап сёзле бла. Сёзледен хайыр джокъду. Ала Аллах муслиманла джанлыды деп туралла. Алаймыды? Сора ахыр урушха хазырланыгъыз. Танг аласы бла тёрт джанларындан чабарбыз. Бизни саныбыз аладан кёп кереге уллуду. Аллахны болушлугъу бла кёп адамлары да къалмагъанды чунгурну басдырырча. Биз аланы шахаргъа иймезбиз алай а. Киргинлери болса, биз алагъа ташлама атарыкъбыз. Хоу. Ах, мен харип Джахаб, бир бек къоркъама. Къоркъма. Ёлсек да, бирге джандетге кирликбиз. Ызыбыздан эшикни бегитирсе. Ма энди кючюнгю кёргюзтюр заман келди. Мухаммад да тилек эте эди: «Бизге китапны джиберген Аллах, дуабызгъа джууап бер». Мухаммадны ким сакълай эсе да, шо сен аны бир хорла. Джауларыбызны къачарла эт. О сыйлы Тейри, бу муслиманлагъа бир кёргюзт сенден кючлю киши болмагъанын. Къачарла эт, эмда аякъ тюплеринде джер къалтырарча. Эй, араб аскер! А? Орунларыгъыздан тепмегиз, къоркъмагъыз! Меккагъа къайтабыз. Аллах бизни сакълады. Анам! Бир кюн Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, бизге къарап былай айтды: «Тюшюмде мен Кябагъа кирдим, ачхычы да къолумда эди». Энди биз Меккагъа барып, сыйлы Кябада хадж къылайыкъ. Ала бери сауут-сабасыз келликле. Ол биледи биз хаджилеге тиймезлигибизни. Тийсек а, бютеу арабла бизге къаршы барлыкъла. Налат болсун, налат болсун Мухаммадха! Бизни мадарыбыз джокъду. Келмеге къой. Не? Ол бедишликге къалай къалайыкъ Мухаммадны Меккагъа ийип? Не этериксе? Боллугъу болду. Мен Сухайлны иейим алагъа, сау халкъ аллында ант этсин. Амма муслиманла Меккагъа кирлик тюлле. Биз мамырлыкъ кесамат джарашдырайыкъ деб келгенбиз. Биз сизни адамларыгъызгъа тиймезге сёз беребиз. Сиз да бизникилеге тиймезге сёз берсегиз. 10 джыллыкъ кесамат. Энди не дейсе, Меккагъа барыб, Кябада къуллукъ этерге эркинликми бересиз? Игит да дейсе, алай келир джылдан башлаб. Сиз Меккагъа кирмей къайтыбмы къалгъансыз? Биз ары келир джыл барлыкъбыз. Джыл сайын барлыкъбыз. 10 джылны ичинде. Хоу, амма джылгъа 3 кюннге. 10 джыл тынчлыкъ джашау! 10 джыл! Хоу, 10 джылгъа уа исламны хакълыгъы джайыллыкъды. Амир? Нек атланнганса Мединагъа? Мухаммадха, Мухаммадха тюберге. Нек? Не ючюн? Айт дейме, нек? Ислам динни алыргъа барама. Алаймыды? Мен а ёлтюрюрге бараса деб тура эдим. Анга джакъчымы болгъанса? Къачаннга дери ийнанмай турлукъбуз Мухаммад Аллахны келечиси болгъанына? Мен шагъатма. Ашхаду ан ля иляха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Мен да шагъатлыкъ этеме, бир Аллах болмаса, табыныргъа тыйыншлы зат джокъду. Сен да, Мухаммад, аны келечиси. الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد. Талай муслиманны ёлтюрдюле. Ала кесаматны буздула. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтды: Меккагъа къайтыр заман келди. Биз хазырбыз. Биз хазырбыз, Аллахны келечиси. Кетдик Меккагъа! Энди ала 10 минглик аскерле, аскер башчылары да бизни джигитибиз. Тохта, орнунга тур! Мен Мухаммадха тюберге келгенме. Къолларынгы кёргюзт. Терк! Мен телигеми ушайма, анга бусагъатда заран этерча? Алгъын аллай затдан артха турмайын. Мен игилик излейме. Адамларыма айып этме. Ала сакълыкъ этелле. Ангылайма. Разы бол. Биз аманлыкъдан тыйылмайыкъ, урлайыкъ, тырнайыкъ. Энди сеннге къаршчы барыргъа къарыу да, болум да джокъду бизде. Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтды: «Не азапланыу, не сатыу джокъ. Мекканы ислам сау этер». Бир ишегим джокъду анга. Эм да айтырым, табыныргъа бир Аллах болмаса, тыйыншлы зат джокъду. Сен а, Мухаммад, Аллахны келечисисе. Шахарны хазырлайым. Бурун къалай болса да, бюгюн бек къууаныб айтама: Мухаммад сауду. Шахар башчыла да исламны излеминде тюз кийимле кийиб. Не заманда да былай болсун. Ёмюрлюкге азат болдунг, тенгим. Джанынг да, санынг да. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Юйюбюзге джыйылдыкъ. Аллахха шукур. Ол кюнню чырт унутмайма. Джашауумда андан бек джукъгъа къууаннган болмазма. Алай а Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, 2 джылдан сора Мединада ауушду. Ол заманда анга 63 джыл болгъан эди. Ол джарлылагъа, онгсузлагъа болуша, бютеу джашауун ашыргъан эди. Файгъамбарны кёрюрге талпыйма. Аны ауазын бир эшитир эди адам. Гьай-гьай да, алай а Аллахны сёзю сауду. Энди сен къайда джашарыкъса? Къайдам, билмейме. А мен билеме. Сен мында къалып, джашагъан да, ишлеген да этермиинг? Сен не эте билесе? Не ариу затды бу! Менде да бар эди былай сокъгъан агъач. Энди джугъум да къалмагъанды. Джюнюнг болса, бизни агъач да оунакъ согъар эдинг. Сора ким огъай дейди анга? Атя, мени къозайчыгъымы джюнюн алыргъа боллукъса? Огъай, балам, ол сеникиди. Огъай, энди сеникиди. Келигиз, бирге элтейик аны базаргъа.